Jirania Subdivision Tribal Welfare ni Luwajijakma by Tripura Tribal Folk Music College Chengjakmani Salbwrwi Traditional Goinaganthi Swnamjakmano Workshop Phasalo Khlaijakha Workshop ni Paithak Panda Pandao Manjakha MDC Gita Debbarma Khobwi Kubun Adongrok. Yara kasih stick dong, lata hancur kunca, apa baca join dong. Serang istong baca, sama istong baca sekarang baca. Tidak apa nama tidak identitas dua. Tujuh sistem selama norok, bising rumah giting rupanya. Selama nongka tahu ka bahwa omono bising ngurus aja mah aja. Bahwa hanya ke korban kayu. Oh kumpulannya sedang. Abono kolok lainnya. Boleh kan hebinya tuh, aik hebi tamu. Tiprasa rokni shirishitini kanmung chumungno mathangin haroknani te lukorongni buskango tisawai tubanani harmungo Salbwrwi bagi Khlaijakmani Traditional Tribal Ornaments Workshop Phasalo Khlaijakha Paithak Panda Manjakha MDC Gita Debbarma Khobwi Kubun Adongrok abni yaglo Pandao Manjakha naroi rokni rishakan roi lamso shokoina harjakha aslo Tiprasa rokni Traditional Chandrahar rang batang no Khobwi tebo dalbidal Goinaganthi Swnamjakmani Khorang Kota buk join di jongo, yara kasih stick dong, lata hancur kunca, apa baca join dong. Mereka sering istong baca, sama istong baca sekarang baca. Swnamjakha MDC Gita Debbarma Jirania Tribal Welfare ADM RZ Debbarma Folk Music ni College ni Principal Debbarma Khobwi Kubun Adongrok abni yaglo Goinaganthi Swnamjakmani no pereneka Pandao Manjakha ni naroi rok. Atu irok baca bo, tatu baca. Daftar nanti. Wow, orang different kok. Wow. Mana material pula burung kita stang kok gitu. Tahu enggak? Tuh. Omono udah kaca tanya di tanya ke orang atur baik to gini ke abo kok mau ikut sini aja Biar report Chini Khorang